ijambo dusanga mu Banyefeso, igihimba ca gatanu, Abanyefeso igihimba ca gatanu ku murongo wa mbere. Ariko barakwiriye Imana ihezanya umutima wakumvanye ngaha. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubarira ngo hejuru muri kane hatubarira mu Yesu zikwiranye n'umukristo. Haleluya. Mbega mwumundira tugahera mu Banyefeso kane tugahera kuri umurongo wa 25 havuga umutwe w'amajambo w'ingeso zikwiranye n'umukristo. Ingeso zikwiranye n'umusoda wa Yesu Kristo. Haleluya. Maze mwiyambuye ibinyoma, umuntu wese avugana iby'ukuri na mugenzi we. Haleluya. Kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Haleluya. Umuntu avugane iby'ukuri na mugenzi we. Wejeje kuvugana ingingo, wejeje kuvugana iby'ukuri na mugenzi wawe, nuko tufise ingingo zimwe. Haleluya. Twiyambura ibinyoma, tumaze kwiyambura ibinyoma tuke tuvugana iby'ukuri, kuko tugize ingingo zimwe twubakiranira muri Kristo. Haleluya. Iyo tuvuganye iby'ukuri duca twubakana muri Kristo. Haleluya. Kuko nta ujyaja ugira kuri jewe kandi nta ujyaja ugira kuri wewe. Iyo twamuye ibinyoma muri twebwe duca twubaka umubiri wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Iyo ndakubatse ukanyubaka tuca tugira umubiri umwe. Haleluya. Haleluya. Iri jambo rirakomeye bene data. Nshaka ndarisubiremo iri jambo riri kuri umurongo wa 25. Bavuga mu ingeso zikwiranye n'umukristo. Abakristo dukwiye kwiyambura ibinyoma biri muri twebwe. Maze mwiyambuye ibinyoma, umuntu wese avugane iby'ukuri na mugenzi we. Iyo uvuganye na mugenzi wawe iby'ukuri, nta kinyoma uba ufise muri wewe. Iyo nta kinyoma ufise muri wewe, uba uriko wubaka ubuzima bwa mwene wawe. Mama uravuga wagiye guzindira turi kumwe. Iyo ata kinyoma ugenderamo ukavyiyambura ibyo byose ugaca uvugana ukuri na mugenzi wawe, uba uriko wubaka umubiri wa mugenzi wawe. Haleluya. Haleluya. Nimwaraka ntibibakoresha icyaha. Niyo umwe washavuye ntukore icyaha, kuko nta na kimwe
ku Mana yacu. Haleluya, haleluya. Ngo niyo twaraka ntidushavure kandi ntirirenge. Barabandanya bati kandi ntimuhe Satani icicaro, kandi ntirirenge mukiratse, kandi ntibidukoreshe icyaha. Niyo twaraka ntirirenge tukiratse, kandi ntiduhe Satani icicaro muri twebwe. Haleluya, haleluya. Iri jambo riraryoshe cyane. Niyo waraka ukaba ushavuye ntibigukoreshe icyaha, urashobora kubana n'ikibazo, mugabo icyo kibazo mwene data igice gituma uja gukora icyaha, kuko Imana irera. Haleluya. Ubutumwa bwiza tuvuga nibwo butuzana ku Mana mwene data. Haleluya. Icyo twonka muri ubu butumwa nuko biduhindukiriza ku Mana. Ubutumwa buturanira ngo niyo waraka ntuce birenga uratse, niyo waraka ntirirenge uratse, kandi ntibigutume uja mu cyaha. Nshobora kuba rero